ndilemekeze Mulungu amene wasunga moyo wanga, amenenso wasunga moyo wanu. Andi ndikupaseni moni kwina kulikonse kumene muli amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, nzika za dziko lino la Malawi. Ndifuna ntero kuti zikomo Amalawi chifukwa zimene ife timayankhula nthawi ndi nthawi kulichenjeza dziko lino kuti lisapange mistake yozatenga vote ndi kuvotera Lazarus Chakwera, kuvotera Malawi Congress Party. Amalawi chimenechi munachigwira. Amalawi ndikuthokozeni kwambiri chifukwa lero lino mutavomereza kunena kuti dziko lathu lasinthadi. Malawi sopano ali pamtendere. Malawi sopano zinthu zayamba kuyenda bwino. Malawi sopano akupita chisogolo. Malawi tili ndi president amene akudziwa ntchito yake. Malawi tili ndi president wa moyo ameneno akutha kupanga dziganizo mu nthawi yake, amene atha kupanga reshuffle cabinet mu nthawi imene akuona kuti nditero potengera zinthu zina amene zikuyendera. Malawi amene sopano lero tikuona zinthu zikusika mitengo, forex now yayamba kupedzeka, inflation now zikuoneka kuti zikuchitika, zinthu zambiri zikuoneka kuti pomatha pa chaka chino zinthu zikhala zili pena. Amalawi ndimafuna nditero kuti I salute you. Mafuna ndilemekeze Mulungu wa makamu, because paife toka minus God Malawi amapitilira kuchionongeko. Vote yathu minus God Malawi amapita kuzenje. Kaganizidwe kathu minus God zochitika zathu zikanalowa mbuna. So ndifuna ndimulemekeze so Yehova kwambiri beyond anything, kunena kuti Yehova anali kumbali yathu andanamva kulira kwathu. Ndithokoza anthu onse amene amapinda maondo achilungamo namapemphera kuti God Almighty remember our nation. I just want to say God bless each and everyone amene amakwera phiri kudzitsekera nyumba, kugwada pasi pa mtengo ngakhale nyumba mwache, kupembedzera kuti Malawi atuluke m'manja mwa chirombo chopsa kwambiri, chirombo chimene anaona Yohane, chirombo chimene anaona Nebukadnezar, zirombo zimene anaona Daniel. Nimafuna ndiyamike Mulungu kuti now Malawi is free. And with that nimafuna nditero kunena kuti Malawi after masiku angapo ndisada yankhule ku mtundu wa dziko lino, nimafuna ndingopereka uthenga wa wokumbutsa ku dziko la Malawi, kunena kuti tikakhala pamtendere, tikamagwadilidwa masairuti pena paliponse, ndikumayenda ndikumadzimva kuti nawo tikuyendera zimagalimoto za mbendera petu petu, tidzidziwa kuti ndili pano wandika pondi ndani, ndili pano chifukwa cha ndani, ndinali kuti before. Chimenechi matters. And ndibwereze tikamakhala pa maudindowa, ndife nduna za boma, ndife ma MP, ma advisor a president, tili ndi maudindo zikulu tijizifunsa kuti why I'm here. And ineyo ndinali kuti before. That's why we always said kuti history is a best teacher. And we have to remember that what we are today is preparation of tomorrow and history of yesterday. And if we forget our past, then it's very simple to lose a direction. Nimafuna ntero kunena kuti
Malawi mulungu anatikondera andingati sitisamalisa chipulumuso chotere chipulumuso chimenezi chizapita nsokwina. Mawanga kubwera ndi pempho boma limene tawinali limene likulamulali under administration ya Professor Arthur Peter Mutharika ndimafuna ndiyankhule mosapsatira maka kuuza akulu amene ndinu nduna amene ndinu ma MP amene muli ndi maudindo ku chipani kunena kuti no matter titakhala ni mphamvu za mtundu wanji, no matter titakhala kuti ife tudzimva zindalama mwa mtundu wanji, no matter titadziona ife kuti tafikapo mwa mtundu wanji, but we are there facha Malawi ovutika amene ali kumudzi, facha gogo ovutika amene ali kumudzi, facha anthu a business amene anakwiya kwambiri facha ulamuliro wankhanza woyipa opanda masomphenya wa chakwera. We are there chifukwa cha Malawi amene no amalirira dziko lake, amene amakhapidwa nkumamangidwa ndikumatundudzidwa chifukwa chodzudzula zonyansa zimene usogoleri wa chakwera ndi anthu ache amapanga. We are there today chifukwa cha voti ya Malawi amene no mukamamuona alingati nothing m'maso mwanu, mukamamuona alingati chopanda ntchito chidengwaleza m'maso mwanu. Mafuna ndikuujeni kunena kuti chinsisi chimodzi chakukhala pa mpando wa president, pa mpando wa vice president, pa mpando wa unduna, pa mpando wa UMP kandi ukansala kandi umeya, chinsisi chagona m'manja mwa munthu osauka. And let me ndikuuchireni mayeso lero kunena kuti kulamula boma si nzeru, kulamula boma ndi vote imene imamutenga munthu wa nzeru kaya opanda nzeru molingana ndi chikhalidwe chake nkukamsiya pa mpando. Today Amalawi sadavotere Professor Peter Mutharika because ndi professor, because ndophunzira, chifukwa ndi otchuka. Amalawi anavotera Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha chikhalidwe chake, facha zintchito zake, facha kudzichepesa kwake, chifukwa cha kudzipereka kwake, komanso mtima opanda sankho. Zimenezi zinampangisa Malawi kuti no tiye titenge voti yathu tikampase uja amene amayankha foni ngakhale kwa munthu ovutika, amene amatha kulemba message kumpasa munthu moni, amene ali kuthekerani uku, amene ali kuchipho uku, amene ali kunthalire uku, amene ali kaya kuzolozolo uku, ngakhale asanakumane naye. Munthu amene amatha nthawi zonse ali ku opposition koma nkumatenga zinthu zake ndalama zake nkukanena kuti ndikakhala limodzi ndi asilamu pamene no akumasula fasting yawo, ndikapanga zakuti ndigawa katundu kwa anthu amene akufa ndi njala pambali ponena kuti ndili kunja kwa boma. Munthu amene amadzichepetsa nthawi zonse osatha kuyankhula kapena matukutuku. Amalawi anasata chikhalidwe. Nimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti nduna zathu za boma pali nduna zina zimene zafika paja pona kuti sindingayankhule ngakhale ndi MP. Ileyo ndi nduna. Ma MP ata undivomereza, ma MP opitirira 93 akhala kundiyankhula. Ambuye nduna zathuzi ndizoopsa kwambiri. Nduna zathuzi sizikuyankha mafoni. Ife sitifuna kupempha ndalama, ife sitifuna kukagwada kuti mwina atigaire ndalama, koma tifate auze zachitukuko. Penanso mwina tingwachenjeza kuti bwana ukumusadushe mdushe uku, bwana nso mwatenga wanthu akuti mwakuti pali zakuti kapena bwana tabwera ni muchaone kuno mafoni anasiya nduna kuyankha. Mafoni palibe so kuyankha, ngakhale kubook appointment to them is nothing, is nonsense. Nimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti kuli mawa andi mawa latu mulungu analibitsira. Chimene nimafuna ndiyankhule chonena kuti today we are there, today not. Lero tili pano andi mawa sitikhalapo. Nimafuna ndiyankhule chonchi kuti no tiye tilemekedze amene atisiya pa mpando, tiye tikonde wina aliyense, kaya ndi wang'ono kangosaphunzira kaya ndi ophunzira, because by the end of the day padzabweranso siku
limene osaphunzira uja akafunikanso ku ballot box, whether we like it or not. But I'm telling you the truth. Mafuna nditero tiye ntitengere mtima wa tate Profesa Arthur Peter Mutharika, ota kuyankhula ndi wina aliyense, ota kucheza ndi wina aliyense, ota kuthandiza wina aliyense, pokumbukira ndipo jindikira kuti we are all one. Nimafuna ndipereka uthenga umene choyambirira ndikuyankhula izi chifukwa chani Amalawi akudandaula makadeti kunjaku kuti akulu athu anatsiya kutiyankha mafoni, manambala ndi mayina anthu amene samayankha mafoni, anthu amene anasiya kuzikweza sopano, azimayi ndi azimayi, azibambo ndi azibambo amene nthawi zonse amayimba game changer bwera ndi kuti, game changer pali zakuti, game changer pali zakuti, iye koma makadeti pangani zakuti, iye mafumu athu pangani zakuti, ma senior chief pali zakuti, iye chipani pali isi, ma activist pangani chonchi. Today we are all nonsense. Nimafuna ndiyankhule chonchi kudala kuti there is tomorrow, and mawa likafika umasowa poyambira ngati mena anasowera chakwera. Nimafuna ndikupempeni kuli nduna zina zili ndi maganizo onena kuti maybe akamadza pita Profesa Arthur Peter Mutharika kopuma, ine nditauzayesesa bwina uzapanga nawo mpikisano ndikuchitenga chinthu chikuti ndizapitirire nacho kapena kuzapitiriza masomphenya ya Profesa Arthur Peter Mutharika. Muziyang'anire chikhalidwe chanu, muziyang'anire ntchito zanuzo, muziyang'anire mene mukukhalira ndi ma MP, mene mukukhalira ndi magavana, mene mukukhalira ndi makadeti, masapota za chipani, mene mukukhalira ndi mafumu, kuti kunjako anthu akuti chani za chikhalidwe chanu. Because ngati simusintha pali mawa ma activist amene akuoneka ngati chisiru lero adzatulusa mayina onse anduna zoyipa. Ma activist amene akuoneka ngati chisiru lero adzayankhula zofowoka zanu. Makadeta akuoneka ngati opanda ntchitowa adzayankhula zofowoka zanu, adzayankhula zonyansa zanu, sazasekerera. Because remember, dziko la Malawi tilibe mantha pa kuyankhula chilungamo, ifa mantha anatichosera Mulungu, mantha anatichosera Professor Arthur Peter Mutharika. Because now remember, we are in democratic country whereby we are more than free kuyankhula kuti awayi chikhalidwe chawo ndichotere, awayi asatifune lero, awayi asaoneke kuda kuyankha mafoni lero, mafoni yawo kuzichepesa kwa kumachitika nthawi imene tikuyandikira mavoti. So ndifuna kuchenjezana balanga, tiyeni tisachigwese chinthu chochizusazusa, tisapumuse chinthu chatuchi. Nimafuna ndikupaseni mwambi, galu wako amene unamuweta kuyambira atangobadwa ndikumamusunga ndikumakula, ukamabwera ndikumavinisa mchira ambuyanga afika, ndikumakumenya ni mchira umwendomu namanyadira namalumpa nkumakukwera mmapewamu, iwo kumazo kuti galu akujiwa kuti ndine mwini. Ukadzangoona kuti galu yemweyo wafika tsiku lina nkuyamba kukuluma, nkuyamba kukukuwa, usamale kwambiri, pachimenecho ndi chisiriziro chako. Komanso ndikuuze ni chonchi kunena kuti Baibulo likunena kuti wakubumba mbiya sangakanike kuliswa mbiyayo. Ndifuna muzigwira miyambi imene, and I know ndino anthu amzeru kwambiri, and you know what I mean. Ine chimene utanthauza nchonena kuti pamene dziko la Malawi zikuyenda bwino under the leadership ya Professor Arthur Peter Mutharika, ndimafuna ndithokoze nduna anu mukugwira ntchito mosatopa, every day and the hour, every minute and second, you are working tirelessly. But let me warn you, remember where we are coming from. And also you are kuti we are here and you are there. Chifukwa cha Malawi amene no afunisisa kuti day and night, every hour and minute inu mukhale ndi Malawi. Please musakhale ni maganizo anu kwambiri ozitalikisa ni nzika za dziko. Politics is a game of numbers, and if you stay far from nzika za dziko,
from mavoti anu amene ali kumuji, you are making a very big mistake, and zizakhala zovuta kwambiri. Remember, APM sitidzakhala naye kusogoloku. APM azakhala kudya nsomba zace kumangochi. And today mukumbukire kuti APM mawu amene ananena, ineyo I accept my call kuti ndibwere ndimenso, osati kuti ndikufuna china chilichonse, no, but I'm here now kungopulumutsa dziko, and walipulumusadi, and tikupempera kwambiri kuti APM akhalitse ndi moyo wautali zaka zochuluka kuti azapitilire kusangalala pa ntchito yayikulu yopulumutsa dziko lino, kutibwezeresa ku ulamuliro wa demokrasi, kutibwezeresa ku mtendere, kutichosera anthu azikwanje, kutichosera anthu oyipa nkhanza, akuba, akupha. Ndimafuna nditero APM mawa ninkuja pamene tikunena kuti masiku akunkanathera mchiseko, posa cheno tidzafika sokovota, adzapita akakhale pansi azikadya nsomba zace. Koma funso nkumanena kuti no, with our behavior do we think tizakwanirisa kuyenda mapazi a Professor Arthur Peter Mutharika? But I know for sure APM akuyang'ana. Koma ifeme tipitiliza kumamuuza President Chilungamo tibwana pamene mukuyang'ana kuti mupange wina menta, please samalani fa anthu enawa kunjaku ni malonda osagulidwa, kunjaku ni malonda aparamuni amene kuti abwere pa ground dziko ling'ung'udza pakhala fungo. And by and by ife tidzayankhula zimenezi. But we don't want to say much about you guys. All what we want, stand with people. Muyime ndi anthu, muyime ndi amalawi, muzichepetse, musazikweze. Ndithokoze anthu amene mumati mukakhala nkumadziwa kuti we are here facha amalawi. Mumayankha mafoni, mukuthandiza amalawi ambiri, kaya kuchokera ku office ya president, kaya kuchokera ku office anduna, kuli nduna zina zimene kusogolo kuti zitchula, zimene zikugwira ntchito dzanja ndi dzanja, phazi mpondepo ndi phazi ndi amalawi. Kuli akuluakulu ena ngati ku office ya president mwachisanzo ISPC ali ndi ntchito imene tikamayang'ana pena paliponse. Very humble man. Tili ndi nduna zina zimene mwina kuti ndizitchule panazi na kuti mwasankhako ndunazi. Ndayankhula chisanzo chimodzi pa munthu aliko yekha. Nduna zilipo chingapo ndikatchulango angapo ena ziona ngati ndawakondera, but nthawi ikubwera tizatchula zoyipa zonse tizazitchula. Lastly, mafuna ndiyankhule chonchi kuti remember where we are coming from. Ndibwera ndi uthenga ochenjeza oyankhapo zimene IMCP ayankhula pa msonkhano wathu lankhani ndi zambiri zimene zakhala zikuchitika mwiyo. Koma mundilole pano kuti ndimalize ndi mawu awo kuti ma activist ena, gulu la ma activist lena laikidwa pa gulu lina kuti liyambe kunyoza Professor Arthur Peter Mutharika, yambe kulemba nkhani zonyansa, yambe kutulusa ma audio kuti DPP alepera, and anthuwa apangidwa fund, alonjezedwa, ndipo ayikiridwa mmasalale, anthuwa ndikwadziwa. Mafuna ndiyankhule chonchi kuti inu aboma musamale kwambiri. Fakuli ma activist ena amene awuzidwa kuti alimbane ndi boma la APM alonjezedwa maudindo paja MCP Matero. Remember last time inayolonjeza achida gift trapeza, achida Timothy Ntambo linawapasa zimene analonjeza, and this time around atenganso ena amene amadziwa kulongolola kwambiri pa social media, kupanga kwambiri mademo ndi zina zonse kuti agwire ntchito limodzi ndi bungwe la HRDC, komanso asazionesere kuti ndi HRDC, koma kuyima ndi kutokota kwambiri